بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. Ibá óiye de Suratul Kahf, Suratul Kahfor 21 nombor ayat. Báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala formar, وكذلك أعثرنا عليهم. Endikka añí muttala goijjí Ashabe Kahf walar, Ashabe Kahf walar uore, e decóitta manúic iínoré añí, decóitta manúic ókkolóre añí ki goijjí, muttala goijjí. Yáni decóitta manúic ókkolóre añí zanai diyí, zahér gorí diyí, e Ashabe Kahf walar mutallek. Kiyólla zanai diyí de, kiyólla zahér goijjí de, Allaye hoódde, ليعلموا, táke e decóitta manúic ókkolé e hotá zani loibolla, أن وعد الله حق, Allar wada sáicca de e hotá yián zani loibolla. Allaye zedúkkun wada ókkol goijjé, Allar wada sáicca de e hotá yián zani loibolla. وأن الساعة لا ريب فيها, ar ze eggúa kiyamotor dinor hoól náki sáa, yián hámaha aibó de, yiánor mazé honó cók cubá nái, e hotá yián zani loibolla. Ashabe Kahf walar mutallek decbáci wala, decóitta manúic iínoré añí ki gorí diyí? Zanai diyí. إذ يتنازعون بينهم أمرهم, zettór mazé e amor yiánor mutallek hítarar dormiyanor mazé tará tanazu gorér, yáni ektelaf gorér. Tará ektelaf goríyaré tará ki hoór? فقالوا ابنوا عليهم بنيانا. Uggúa firkaye, kessú manúic ókkolé aiyaré hoódde ki, hoóde e gañra, gañt ibár mazé, kahaf ibár mazé ki gorá zouk? Ekkán gór bena gorá zouk, gór bañdá zouk. ربهم أعلم بهم, hítarar Robe hítarar mutallek bicí bála goríyaré zane. قال الذين غلبوا على أمرهم. Ehón ze manúic ókkol e amor yiánor mutallek galeb aiccé, tanazu goríyaré galeb aiccé, itará hoódde ki, لنتخذن عليهم مسجدا. E zaga yiánor mazé, e kahaf yiánor mazé, gañra ibár mazé ki gorá zouk? Ibár uore añára ekkán mosjid baniyum. En hoiyaré de asé hoiyé. Tóile báiyain, Allaye ze eggúa hotá hoór, e Ashabe Kahaf, itarar mutallek Allaye decóitta manúic ókkolóre zanai diyé de, e gañrar mazé zaiyaré kessú nojuwan ókkolé fana loiyé de, e hotá yián taráre zanai dedde kiyólla, Allaye táke decóitta wala manúic ókkolé Allar wada sáicca de, hók de, ar kiyamotor din sáar hoól náki sáa yián hámaha aibó de, yiánor mazé honó cók cubá nái de, e hotá iín zani loibolla, búzi loibolla. Tóile báiyain, ab ehón hotá iín Allaye añáráre boyan gorér. Tóile añáráttuno e hotá yián zani lowa foredde, buzí lowa foredde, Allar wada sáicca, Allaye Allar kitabor mazé ze wada ókkol goijjé, Allar hotá no maniyaré zodi duniyaittú zadde óile, e kitab ibár mazé, Kuran ibár mazé, Allaye zedúkkun wada ókkol goijjé, Allar kitab ibár etteba no goríyaré giyé dé manúic, iínoré Allaye jahannamor oinot dibo dé, Ar zetará Allar hotá maniyaré zaibou, hítarallá فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Yar baade hítararé endilla jannat bagan ókkolor mazé dibou de, hámicagir bagan, zeçé nahár jari tákibou. E ze ze wada ókkol goijjé, Allar wada iín óiye de hók. Ar kiyamotor dinor sáa ze ekkán aibóu, hól náki, yíanor mazé honó cók cuba nái, hámaká aibóu. E hotá iín añára buzíyaré, zaniyaré, nizor kolobor eslah gorí, ó báiyain, Allar kitab ibáre añárattún zikir banai luwa foredde, házinna binna, Allaye zebábe solát kaim goitté hoiyé, zebábe eslah kaim goitté hoiyé, añárattún Allar hotá iín buzí zani, nizor koumor uore, nizor uore, nizor kolobor eslah goríyaré, Allar hotá iín loi solát kaim gorón. Añárattú solát kaim gorá foredde, eslah kaim gorá foredde, fasadore hótom gorá foredde. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. Ehón Allaye hoódde itará ankorib hoibóu. Itará ankorib, itarár bútore kessú manúic ókkole aiyaré itará ki hoibóu? Hoóde ashábe kahaf wala tinzon, ثلاثة رابعهم كلبهم, sair lombor mazé hítarar kutta. Ar kessú manúic ókkole, ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب. Ar kessú manúic ókkole hoibóu de ki, hoóde hítara ashábe kahaf wala fañszon, tarár só lombor mazé kutta. Allaye hoódde iín hodún رجما بالغيب, gaibor uore fattór maredde. Zendilla niki añára eggúa hotá hoi, dúa deki iyáre guli marer, añára ze eggúa hotá hoi, andazor uore. Antaccá hodún hotá itará hoór. Allaye ki hoór? رجما بالغيب. Gaibor uore tará fattór maredde, taráttu honó gaibor zana nái, gaib to Allaye ná zane de. Tóile hodún andaz goríyaré tará hotá hodún hoór. ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. Ar kessú manúic ókkole ki hoibóu? Hoóde itará hoóde háñtzon, ancto lombor mazé hítarar kutta. Ab ehón Allaye nobiré hoóbar, قل, ai Rosul, tuñí hoóido manúic ókkolore, ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل. Mor Robe e ashábe kahaf walar adodor mutaallek tará hozon accíl de, yíanor mutaallek, yíanor elóm mor Robor hañsé, mor Robe zane de bála goríyaré. Aró Allaye ki hoór, ما يعلمهم, itará nozane, إلا قليل, illa túra maincé, فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا. Aró Allaye nobiré hoódde ki, tuñí e manúic iín loiyaré bahás nogoijjó, إلا مراء ظاهرا, illa sórsori bahás goijjó, zahéri hotá, sórsori hotá hoó. ولا تستفت فيهم منهم أحدا. Ar itarár bútottu honíkkottún tuñí ashábe kahaf walar mutaallek tará hozon accíl de, hozon no accíl de, iínor mutaallek tuñí fotuwa tolob nogoijjó, esteftá tolob nogoijjó, ítarattú fusár nogoijjó. ولا تقولن لشيء, ar honó cisor mutaallek tuñí nohoiyó de ki, إني فاعل ذلك غدا. Aññí aidda háilla, ham yián aidda háilla goríyum, héndilla nohoiyó, إلا أن يشاء الله, illa Allaye zodi saádde óile. Yáni aññí ham yián goríyum, إن شاء الله, Allaye zodi saádde óile. Héndilla goríyaré hoiyó. Tóile báiyain, iín Allaye nobiré doros dedde tamam ummot ókkolólla. Aijja añára así, aññí adde tuáñlla. Allaye añáráre yó hoódde hotá iín. Añáráre iíntun sobok hásel goitté hoódde, añára yó zettót mazé honó ekkán hotá hoiyúm, honó ekkán hamor mutaallek, إن شاء الله, hoiyaré de asé hoiyúm. واذكر ربك, Allaye aró ki hoór? Zodi tuñí tuáñr Robor zodi, tuáñr Robor zikir goró, واذكر ربك, tuáñr Robor zikir goró, إذا نسيت, zodi tuñí búli felaiyó de óile. وقل, aró tuñí hoó de ki, عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. Yakinan mor Robe more hedayot goríbo, sobse beci korib torin, ekkán bála, ekkán sobse beci yattín aró bála hotár mikká mor Robe more ki goríbo? Hedayot goríbo. Hedayotor etebare sobse beci akrob hotár mikká mor Robe more ki goríbo? Hedayot goríbo. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. Ehón Allaye hoódde, e ashábe kahaf wala, ze nojuwan ókkole uggúa garár mazé thóijje, Allaye hoódde itará thóijje de hodin thóijje, 300 سنين, 300 bosór. وازدادوا تسعا, aró 9 bosór ziyada. Yáni 309 bosór kaháfor mazé, garár mazé e nojuwan ókkole ki goijjé? Thóijje. Yián Allaye hoódde, قل الله أعلم بما لبثوا. Ehón Allaye hoódde, ai Rosul, tuñí hoói do, Allaye bicí bála goríyaré zane. E nojuwan ókkol itará ze uggúa garár mazé thóijje, itarár thóorar mutallek Allaye bicí bála goríyaré zane. E hotá yián tuñí manúic ókkolóre hoói do. Tóile báiyain soó, Allaye zedún hotá nobiré hoitó hoór, nobiye hotá híin hoódde, híin baade oinno hotá nái. Allaye nobiré hoitó hoór, nobiye hotá híin hoói der manúic ókkolóre. له غيب السماوات والأرض. Kiyólla? Asman ókkolór, zominor guyubat, gaib, ín beggúlun Allah híbar hañsé, Allah híbaye zane de. Híba baade ar honikka no zane. Híballa, له, Allah híballa, غيب السماوات والأرض. Asman ókkolór guyubat ar zominor guyubat Allah híballa. أبصر به, Allah híbaye bicí bála goríyaré deké, وأسمع, ar bicí bála goríyaré Allah híbaye fúne. ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. Tóile ما لهم من دونه من ولي, Allah híba baade hítaralla honó woli nái. Allah baade, Allar azabottú basaibólla, Allah baade ar honó woli nái. Ó báiyain, Allaye ki hoódde? Aññí adde tuáñralla yó. Allah baade añárálla honó woli nái, honó dustó nái. ولا يشرك في حكمه أحدا. Ar Allar hókumor mazé honókiyóre Allaye córik no goré, córik gorí no lo. Allar hókumor mazé córik nái. Ó báiyain, ekkán hotá yián buzíbolla sai, Allaye ze eggúa Kurán ibár maiddóme, Kurán ibá loi Boni Adamoré Allaye ze eggúa hókum gorér, amor gorér, e hókum, Allar hókum yiánor mazé, Allar kitab ibár mazé honókiye córik nái. Añárattún hotá yián zani luwa foredde báiyain. Allaye e Kurán ibár mazé zedúkkun ahkam, hókum ókkol, añárálla, insánolla lamai diyé, añárálla lamai diyé, hókum añáráre gorér, e hókum iínor mazé oinno uggúa bocór, insán, oinno honókiye córik nái. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك. Tóile ehón córik zettór mazé nái, córik nái de hétolla Allaye nobiré mukáteb goríyaré, hétab goríyaré ki hoór? Ó báiyain, onora buzíbolla soó, Allaye hoódde ki, واتل, Allaye hoódde, ai nobi, tuñí telawot goró. Tuñí telawot goró. ما أوحي إليك, tuáñr torof ziín wohí gorá giyé, من كتاب ربك, tuáñr Robor kitabottún. Tuáñr Robor kitabottún, tuáñr torof ziín wohí gorá giyé, híin telawot goró. Tóile e Rob híbar loi honíkka córik nái de hétolla, tuáñre Allah híbar azabottú honíkka basaiyó no faribó, tuáñlla honó woliyó nái. E hotálla Allaye hoódde ki, tuáñr Robor kitábottún tuáñr torof ziín wohi gorá giyé, híinor telawot goró. Allaye nobiré hoódde maná toó ó báiyain tamám ummot ókkolóre hoódde hotáin. Aññí adde onorá beggúnoré hoódde hotáin. Tóile Robor kitab íba honnúa? وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. Nobiré Allaye hoó abar, ai nobi, tuñí hoói do, قل أي شيء أكبر شهادة. Rosule hoódde ki, tuáñra, mui adde tuáñrar dormiyanor mazé cahádotor etebare hon cizzán sobse beci dhoóñr gobá, sákki. Fitin Allaye hoó abar de ki, قل الله بيني وبينكم. Mui adde tuáñrar dormiyanor mazé, قل الله شهيد بيني وبينكم. Mui adde tuáñrar dormiyanor mazé Allah óiye de sobse beci dhoóñr gobá. Allaré gobá banai, Allaré sákki banai. Rosule hoódde ki, وأوحي إلي هذا القرآن. Mor torof e Kuran íba nazel gorá giyé diya. Ó báiyain, zodi Rosule zodi Allaré gobá banaiyaré zodi Allar kitabor mazé zodi e hotá yián kiyamot foijjonto aibó de manúic ókkolólla Allaré gobá banaiyaré hoódde ki, e Kuran íba cúde mor torof, Kuran íba mor torof nazel gorá giyé diya. Héen hoódde óile, añára hotá híanoré mani loinné, ayat íbar uore iman ainní né, hoddúr biccác goijjí, na kitab híba baade aró hodún kitab añára dinor namor uore añára banai loiyí, hían añára nize baze sinta gorí, añára nizor nofsor uore añára bafa sinta goillé, ó báiyain, tóile añára hók hákikot buzí faijjúm de. Tóile nobiye, rosule nize baze Allaré gobá banai, sákki di, ki hoódde, mor torof Kuran íba nazel gorá giyé diya. Tóile kiyólla nazel gorá giyé de? Taáke Kuran íba loi, لأنذركم به ومن بلغ. Tuáñraré enzar dibolla, ar kiyamot foijjonto zar zar hañsé Allar ayatin foóñse, kitab íba foóñse, hítararé Kuran íba loi enzar dibolla, húciyari dibolla. Ó báiyain, tóile Allaye nobiré hétab gorédde ki, واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك. Ai Rosul, ai nobi, tuñí telawot goró, tuáñr Robor kitabottún tuáñr torof ziín wohi gorá giyé, iínor telawot goró. لا مبدل لكلماته, Allar kalimat, Allar kalimat honó halotor mazé nobodolibó. Allaye e Kuran íbar mazé ze kalimat ókkol zikir goijjé, ze ayat ókkol zikir goijjé, ze ahkam ókkol lamai diyé, ze wada ókkol goijjé, iín Allar kalimat honó halotor mazé nobodolibó. Allaye zendilla hoiyé, héndilla óibo diya. ولن تجد من دونه ملتحدا. Ar Allah híba baade, híbar hañsé baade oinno honókiyór hañsé fana loibolla yó hargis zaga nái. Tóile añára, ó báiyain, Allar hañsé fana faiyúm de, Allar hañsé basibólla añára fana kitab híba honnúa? E Kuran, وأوحي إلي هذا القرآن من كتاب ربك, Kuran íba. Tóile Kuran íba zodi añára dóridde óile, Kuran íbare zodi añára zikir banai loidde óile, Kuran íbar zodi añára ittiba goridde óile, Kuran íbare zodi somajor kitab, insafor kitab, adolor kitab, Kuran íba loi zodi añára solidde óile, tóile añára Allar hañsé basi fariyúm de, basibar kitab, basibar zaga, kitab íba, Kuran íba. Ó báiyain, hé hotálla añára Kuran íba dóri, ehón añárar halot hondilla óiye, añára, ó báiyain, añárar halot hondilla óiye, decór bútore baáre halot, iínor uore soó, añárattún basibar zaga nái, Allah baade, Allar kitab íba baade. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. Aró Allaye ki hoór nobiré, ó báiyain, Allaye rosúlore ki hoódde, onora gour goríyaré fúno. Iín hotá rosúlore hoór mani foitteggúa muúmen ókkolore hoódde báiyain. Iín. Kiyamot foijjonto ayat ín zar zar hañsé foóñser, ze Allar kitab ibár mazé istislam gorér, selendar gorér, ín hotá beggúnore hoódde, hítara beggúnore kiyamot foijjonto aibó de manúic beggúnore hoódde hotá ín. Tóile Allaye nobire hétab goriyar hoódde ki, "واصبر نفسك", tuáñr nofsóre loi tuñí sobor goró, "مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي", ó manúic ókkolor fúañti tuáñr nofsóre loi tuñí sobor goró, ze manúic ókkole hítarar Robore házinna biínna dhaker, Allar kitab ibá fori fori, Allar hotá ín fori fori, hítarar Robore házinna biínna dhaker de, e manúic ín loi tuáñr nofsóre tuñí sobor goró. Toi Robore házinna biínna kiyólla dhaker de manúic íne, "يريدون وجهه", hítara Robor cehérar erda goijjé de, Robor cehérar erda goijjé mani Robore razi goríbolla erda goijjé de, Robore razi goríbolla erda goríyare házinna biínna Allar kitab ibá fori fori hítarar Robore dhaker, e manúic ínor fúañti tuáñr nofsóre tuñí sobor goró. "ولا تعد عيناك عنهم", ar tuñí tuáñr sukóre hítarar uottún fírai no feláiyo. "تريد زينة الحياة الدنيا", duniyar háyator zinotor erada goríyare, duniyar háyator cúndoijjai zinotor erada gorí, tuñí hítarar uottún, hé muúmen hínor uottún sukóre fírai no feláiyo. "ولا تطع", ó báiyain, Allaye directly amor gorédde, hókum gorédde, onora soó, "ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا", ze manúic ókkolor kolob añár zikir ibáttun, Kurán ibáttun gafel boni roiyé, e manúic ínor etaat no goijjó, manúic ínor hotá no mainno. Ó báiyain, hotá ín aññí adde onora beggúnore hoódde. Nobire hoór mani, Rosulore hoór mani, kiyamot foijjonto zedúkkun manúic ókkol aibó, ehón ebong aññí adde tuñí añára así, háyat loiyaré, aññí adde onora beggúnore hoódde báiyain. Allaye ki hoódde? "ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا". Tuñí etaat no goijjó, hotá no mainno, ó manúic ókkolor, ze manúic ókkolor kolob añár zikirottún gafel, añár zikir ibá no lor, añár hedayotor kitab ibáttun ki hedayot no lor, añár zikir ibáttun gafel hítarar kolob, hítarar tuñí hotá no mainno, hítarar etaat no goijjó. "واتبع هواه", manúic íne mon manir etteba goijjé de. Tóile zikir ibáttun hedayot no lor mani, Kurán ibá no lor, Kurán ibár uore juhúd no gorér, Kurán ibár buz no loiyaré no soler mani, manúic híine ki goijjé dé? Allaye hoódde híte mon manir etteba goijjé dé, mone hoódde híinor etteba goijjé dé. Tóile Kurán ibáttun zettót mazé Kurán ibár ettebáttun niyoli giyé goi, manúic híin ki mon manir ettebár mazé. Allaye hoódde, "وكان أمره فرطا". E manúic híine efrat, tafrit, yáni hódottú niyoli giyé goi manúic híin. Manúic hítarar amor, hítarar hókum ki hódottú niyoli giyé goi. Allaye ze eggúa hód kaim goijjé, Allar hódudottú niyoliyaré híte de asé ki gorí félaiyé? Híte hódor baáre giyé goi, hód tejawuz gorí félaiyé. Aró Allaye nobiré ki hoór, ó báiyain? "وقل الحق من ربكم". Ai Rosul, tuñí hoói do, hók tuáñrar Robor torfóttun. Rosule hoór, ó manúic ókkol, "قل الحق من ربكم، وقل الحق من ربكم". Ó báiyain, Allaye Rosulore hoóbar, Rosule hoói der, hók óiye dé tuáñrar Robor torfóttun, e Kurán ibá óiye dé hók. Kurán ibá óiye dé tuáñrar Robor torfóttun hók. "فمن شاء فليؤمن". Zattú mone hoó te iman ano, "ومن شاء فليكفر", zattú mone hoó te kufuri goró. Kiyólla? Yián duniya yián ki? Emtehánor zaga. Allaye duniya yiánor mazé añáráre emtehán gorédde. Allaye Kurán ibá añárár uore amor, hókum ibá di, amor gorí, Allaye añáráre ekhtibar gorédde, emtehán gorédde. "وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. Allaye hoódde endhíkka aññí tuáñr torof, aññí وكذلك أوحينا, aññí tuáñr torof endhíkka wohí goijjí, روحا من أمرنا, añár hókumor bútottún ekkán hókum, hókum yián, hókum hoódde Kurán ibá Allaye. Tóile Allaye hókum ibá goríyaré zendhílla malaika ókkolóre emtehán goijjé, cóitainna emtehánor mazé fas ói no fare, Allaró malaika ókkol Allaró emtehánor mazé fas ói giyé goi. Ó báiyain, Allaye añáráre ektebar gorédde, hétolla hoódde ki, قل الحق من ربكم, ai Rosul tuñí hoói do, hók ibá tuáñrar Robor torfóttun, zattú mone hoó, hók ibár sáñte iman ano, zattú mone hoó te kufuri goró, lekin kufuri goródde óile, إنا أعتدنا للظالمين نارا. Allaye hoódde aññí hámaha zalem ókkolólla oin toiyar goijjí, zetará Allar ayat ibáre zikir banai nolo, Kurán ibát hedayot loiyaré nosolér. Allaye hoódde iín zalem, e zalem ókkolólla aññí oin toiyar goijjí. أحاط بهم سرادقها. Hé oinor zilha, cúla, iíne e manúic iínoré ki gorí félaibo? Ehata gorí loibo, gerao gorí loibo sáre dhahottún. وإن يستغيثوا, hé oinor mazé itará zodi faní tolob gorédde óile, istigasa gorédde óile, يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. Hítararé faní diya zaibou, endhílla faní diya zaibou dé, كالمهل, zendhílla teloré gorom gorá za, zolaiyaré, tel cát, e teloré zendhílla gorom gorá za, héndhílla faníre, gorom faní, hítararé diya zaibou, ze gorom faníye يشوي الوجوه, hítarar cehera ókkolóre cówi gorí félaibou, búni félaibou. بئس الشراب, bicí burá corab óibo. وساءت مرتفقا, ar bicí burá zaga óibo. Toi baade iín zaga haré dedde? Zalem ókkolóre, ze zalem ókkole Allar kitab ibár sáñte iman no ane, Allar kitabor ettibá no goré, hé zalem ókkolóre jahannamor oinor bodola dedde, ze bodolagan, وساءت مرتفقا, bicí burá zaga. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Hámaha ó manúic, ze manúic ókkole e hók kitab Kurán ibár sáñte iman aní, biccác gorí, وعملوا الصالحات, salihátor amol ókkol goijjé, eslar amol ókkol goijjé, Allaye Allar kitabor mazé ze amol ókkol goríbolla, saleh amol ókkol goríbolla hukum goijjé, e amol, salihátor amol iín goijjé. Allaye hoódde e manúic iín, إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. Hámaha aññí e manúic iínor ajororé bekar gorí no félaiyum, doiya gorí no félaiyum. Híte ze uggúa من أحسن عملا, ze ahsan amol goijjé, ze bála, sobse bála amol, Allar kitabor mazé ziín bála bála amol ókkol goríbolla Allaye hukum goijjé, Allar sobse bála amol ze goijjé, Allaye hoódde aññí itarar ajororé doiya no goríyum, bekar gorí no félaiyum honó halotor mazé. Ó báiyain, ó báiyain, kessú gour fikir goró, bafa sinta goró. Aró Allaye hoódde ki, أولئك لهم جنات عدن. E manúic iínoré hámicagír baganor mazé, itaráre hámicagír, itarálla buliyaré hámicagír bagan, ze baganor nise تجري من تحتهم الأنهار, ze bagan ókkolor nise nahár ókkol jari tákibo, يحلون فيها من أساور, ar hítararé hé bagan ókkolor mazé من أساور من ذهب, cúnar ator haru ókkol taráre fiñdá zaibo, ويلبسون ثيابا, hítararé sóub ókkol, hoor ókkol fiñdá zaibo de, ki, خضرا, ail ail, من سندس, sundusor recomi, barik, norom norom, baade héndilla muthá muthá, de asé, héndilla háil rongor hoor ókkol hítararé fiñdá zaibo. Toi متكئين, hítara ar ki goríbo? Hítara aró ki goríbo? متكئين فيها على الأرائك. Hítara bolokúna ókkolor uore thek lagaibó, thek lagaibó. نعم الثواب, bicí bála ajor, وحسنت مرتفقا, bicí bála zaga. Ó báiyain, ó mor Ruáingga báiyain ókkol, Allaye zetará Allar kitab ibáttun gafel boinné, zikirottún gafel, Allar kitab ibáttun hedayot lonottú gafel, nizor kolobore gafel banai raikké, Allaye nobire muháteb gorí hoódde, tuñí hítarar etaat nogoijjó, hotá nomainno. Tóile aijja aññí adde onoreyó Allaye amor híyan dedde, hókum híyan dedde. Ze manúic Allar zikirottún, Kurán ibáttun ze manúic ókkolor kolob gafel, tuñí hítarar hotá nomainno. Tuñí manúic híine monmanir etteba goijjé dé, manúic híin hódottú niyoli giyé goi. Ó báiyain, tóile manúic híinor mutallek aró ki hoór? Ibá tuáñr Robor torfóttu hók niya Kurán ibá, ibár uore iman ainlé ano, nuainlé nuano. Zodi nuanódde óile, Allaye hoódde, e zalem ókkol, e zalem iínolla bóli, aññí jahannamor oinoré toiyar goijjí, ze jahannamor oinor zilha, oinor cóola, oine taráre dase gerau gorí loibó, oinottú niyoli nofaribó. Ar hítarar héçe faní magilé gorom faní diya zaibó, ze gorom faníye hítarar cehera ókkolóre búni felaibó. Ó báiyain, bicí bura coraf óibo, bicí bura zaga. Ar ze manúic ókkole e hók Kurán ibá, Allar zikir ibár sáñte iman aner, ó báiyain, Allaye hítarar mutallek kiyór hotá hoór? Allaye nobire hetab goredde, tamam ummotor muminin ókkolore hetab goriyaré Allaye aró ki hoódde, واصبر نفسك, tuáñr nofsore sobor goró, مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي, ó manúic ókkolor fúañti, ze manúic ókkole e Kurán ibá fori fori hazinna binna hítarar Robore dhaker, kiyólla dhakedde? Robore razi goríbolla. Allaye hoódde, tuñí tuáñr sukore, ولا تعد عيناك عنهم, tuáñr sukore tuñí hítarattú firai nofelaiyó, تريد زينة الحياة الدنيا, duniyar háyator zinotor erada goríyaré, ولا تطع, híyar baade hoódde tuñí etaat nogoijjó. Mumen ókkol loi fúañti tágo, zetará Allar zikir ibá loór, hazinna binna, hítarar fúañti tágo. Kintu añár zikir ze manúic ókkolor kolob añár zikirottú gafel, hítarar hotá nomainno. Hítara monmanir etteba goijjé dé, goredde. Ó báiyain, tóile endilla goríyaré Allaye añáráre sáf sáf gorí kúli kúliyaré boyan gorér, ze manúic Allar kitabor uore iman aníyaré, biccác goríyaré, salihátor amol ókkol gorér, Allaye hoódde aññí honó hálotor mazé itarár ahsan amolor ajororé aññí daiyya nogoríyum, bekar nogoríyum, ar itaráre hámicagír baganor mazé, itarálla hámicagír bagan asé, ze bagan ókkolor nise nahar jari tákibo, héçe cúnar átor haru ókkol taráre fiñdá zaibó, tará héçe de asé háil háil rongor, recómi, recómor hoor ókkol, muthá, barik, endilla norom norom, bála bála hoor ókkol, lebas ókkol hítarare héçe fiñdíbo, héçe diya zaibó. Toi baade tará bolokúna ókkolor uore tará de asé thek lagaibó. Allaye hoódde bicí bála zaga, ar bicí bála ajor, bicí bála zagar mazé óibo. Ó báiyain, hé hotálla, Allar hotá iín buzíbolla kucíc goró. Allar kitab ibáttun hédayotoré loiyaré, buz loiyaré, nizor kolobor de asé, nizor kolobor mazé ze ekkán cirik adde nefakor biyaram asé, añár kolobor mazé ze ekkán nefak adde cirikor biyaram asé, kufurir biyaram asé, Allar hotá iín fori fori, Allar hotá iín buzí loi, añár kolobor biyaramoré aññí sáf gorí, ó báiyain. Toi sáf gorí baade koumor hañsé Allar hotá iín balak goríbolla, boyan goríbolla, Allaye añára beggúnore toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.